umyalezo igama lenkosi mabenathi kuthiwe ikoma liphathisa itransport ikoma ekhaya kubo ikoma igama lenkosi mabenathi xa kunjena-ke imoto esuka kwenye indawo azivumuzanga ngoba ziyadrayiva ziyadrayiva kwalithonjana igama lenkosi mabenathi kuxhomekekile ke ootata bafike igama lenkosi mabenathi kuxhomekekile bangafiki kodwa bazawuhamba kusendleleni igama lenkosi mabenathi amen angamangaliswa abantu bathi kuze uba kutheni ke ngoku nje igama lenkosi mabenathi amen masithabathe ke umbongo ndinikele ku-MC dumisani uYehova igama lika Bulisa kubafundisi bonke ukuthi ngokuhlala zemnyama. Wonke umuntu olapha ngokuza uqala kule nkonzo. Yokugqibela weya kwikhaya likaTaswini. Ngokuza uqala ufunda izithethi. Izithethi enzasifunda sesewubushwana. Ufundo lobomi bakhe u-N. Awujulumise zona ezaphambili. Phakama sonke.
1980 0209 ndizalelwa eLady Frey. Ndizalwa nguNonceba intombi yakwaJola eMkhonjana. Sizalwa singabantwana abathathu. Ndingumntana wesibini kubo. Ndenze amabanga wam kuDlakavu JSS. Ndiye ndaya eGauteng ndiyoxelengela inyama. Apho ndifike ndasebenza ngokwakha izindlu. Ekuhambeni kwexesha ndiye ndazizamela ndazenzela ishishini lokuxhela ndithengisa inyama yehagu. Ndiye ndagula ixeshana elifitshane. Ndisutywa kukufa ngomhla we-05/05 2022. Ndishiya ngasemva umama wam, udade wam, omakazi kunye nabantakwethu nabatshana bam. Ndiyekeni boJola ndiyophumla. Enkosi. Ngoba ndizafunda izithethi abangcwali bathi bangxamile ndike ngokwendlela ile inye. Ndizawucela apha kwizithethi umntu athi gqabagqaba athethe ngqo kule ndawo ayibizeleyo. Then sizokwazi uleqa amaxesha wethu kodwa sithi sizawuleqa umngcwabo wethu siziqwaphe. Kodwa ke sithethe sinikele ixesha ngoba iweda ikhona. Izithethi ke sizamisa ngengoma kahlayo asizuhla ngengoma. Ngoku ndizafunda isithethi sekhaya uJ phakathi. uJesu wisuleli kuthemba. eli ithuba ndibulise zonke inkokeli zelizwi likaThixo bonke omama bokuthandaza bonke abantu abakhoyo apha ngokukhethekileyo ifamily yalapha eMampondomiseni apha ngithunywa ngamaMpondomise amaqhamu athi manibe sisithethi sekhaya ngithethele eli khaya laseMampondomiseni Mampondomise onke apha sishiwe ngunyana wethu ebesimthanda ogama Zwelethu tyityi Mampondomise onke ngokukhethekileyo uncepsi
bambiza njalo phaya eGauteng bathi nguNcepsi noNceba ke lo unyana wethu besimthanda kakhulu sikhathazekile ke ukushiwa ngulo mntwana esemncinci kangaka kodwa masemkhulule uZwelethu ayokuphumla koyisomkhulu nakomakhulu nakodade wawo yonke ifamily. Ndithanda ikhona elinye ilizwi apha eBhayibhileni abazali bayalazi balithi ke uthi uJobi phaa ku-24 ngevesi yokuqala yini na usomandla angawamiseli amaxesha. Masimkhulule uZwelethu umfana ebeze ngeliso ngobuso ezweni was a hard work. Phaya eGauteng was a hard work. Umntwana onembeko kodwa uThixo naye ufuna abantu abanjani. Yintlelo enye into ikhawuleza kwezaa nkonzo zaseGauteng kubekho umzalwane othi khawule uba ebekubuza umntwana uthathe uvile akhona banabo ungabathatha
kusasa nje kuzosomahlanu kokuqala andibulele inkokeli zonke zapha kubela koBishop bafundisa ukugqibela andibulele amakhaya amaqama apha kule ndawo ndime kuyo ndimele umhlaba ndimele umkhulu apha singamaqesi sizomasitsho kweli khaya lasemaqameni sizomela lo mfana